أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ай бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في جنات ونعيم. Баккъала а, дуьнен чохь шех кхера хила болуш болу нах а, шен дозанаш лардина хила болуш болу нах а, ша реза вахарш къахьегна хила болуш болу нах а, уьш хир бу-кх, ялсаманеш чохь хир бу уьш, даккхий ниӀматашкахь хир бу уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. فاكهين بما آتاهم ربهم. Эцу АллахӀ Дала шайна делла хила долуш долу ризкъанах пайда оьцуш хир бу уьш, марзо оьцуш хир бу уьш. ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. Эцу хала денах кӀелхьара баьхна сийлахь волчу АллахӀ Дала, эцу жоьжахатин кӀелхьара баьхна, иштта ялсамани чохь хир бу уьш. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. Шайн ниӀматаш хьоьгуш, шайн дууш, малуш, эцу ниӀматашкахь болуш, эцу ялсаманен чохь шаьш болуш, цаьрга эр ду-кх, цаьрга мохь беттар бу цаьрга малайкаша: аша дуийла, аша малийла, аьхна хила малийла аша. Аша аьхна долуш дуийла шаьш дууш долу дуьнен, ялсаманен ризкъ. ХӀунда? بما كنتم تعملون. Кху латта букъа тӀехь АллахӀ Дела реза вахийта шаьш къахьегар бахьана долуш а, ниӀмат хьоьгийла аша, эр ду-кх цаьрга. إن هذا النعيم والسعادة الكاملة, баккъала а ялсаманен чохь долуш долу и даккхий ниӀматаш, эцу АллахӀ Дала кху латта букъа тӀехь шена муьтӀахь хила болуш болу шен лайшна царна ваӀда дина хила долуш долу, иштта ниӀматаш ду эцу чохь: فيما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Цкъа а цхьана бӀаьра гина а доцуш, я цкъа а лерехь хезна доцуш, я адамийн хьесапе деана а доцуш, иштта шен чохь даккхий ниӀматаш долуш долу а, и ялсаманенна, и ялсамани а, и хӀунда ю, и хӀун бахьана долуш хилла те аьлча, иза дера хилла ша латта букъа тӀехь волчу хенахь, эцу АллахӀ Дала ша латта тӀе ваийтинчу хенахь, шена дахарехь, АллахӀ Дела реза вахийташ, эцу АллахӀ Дала даийтина хила долуш, Къуръанца нисвалар бахьана долуш, эцу ниӀматашкахь хир ву иза. والتجنب عن كل ما نهى الله عنه ورسوله صلى الله عليه وسلم. Эцу ниӀматашкахь хир ву иза, эцу АллахӀ Дала цуьнан ца магийтина хила долуш долу, шена дихкина хила долуш долу белхаш цо Ӏаддитар бахьана долуш. Иштта элчано, صلى الله عليه وسلم, цо а Ӏаддита баьхна хила долуш долу белхаш Ӏаддитар бахьана долуш, Къуръанций, суннатций нисвалар бахьана долуш, эцу ялсаманен ниӀматашкахь хир ву иза. وإنما تتحقق سعادة المؤمن في الدارين. Баккъала а, дуьнен чохь волуш а ирс хир ду хьуна, кхана долчу къематдийнахь ирсе хир ву хьуна, и стаг а нагахь санна, эцу АллахӀ Дала шен фард дина тӀедехкина хила долуш долу а, массо а фардаш и кхочуш деш валахь, من غير خلل ولا نقصان, цхьа а юкъара ца долуьйтуш, ша лелорниг дуьззина лелош, эцу АллахӀ Делан дозанаш и лардахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала, вайн элчано боху, عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على خمس, ислам, бусалба дин пхеа хӀуманна тӀе тӀехь ду хьуна. Хьалхарниг شهادة أن لا إله إلا الله, ахь тешалла дар ду хьуна, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела ца хилар, и АллахӀ цхьаъ воцург. وأن محمدا رسول الله, и Мухьаммад цуьнан элча хилар. وإقام الصلاة, цул тӀаьхьа ахь ламазаш дар ду хьуна, وإيتاء الزكاة, хьайн закат догӀуш, хьайн даьхни долуш хьо валахь, закат ахь дӀадалар ду хьуна, والحج, ницкъ балахь, хьан аьтто балахь хьаж дехкар ду хьуна, وصوم رمضان, мархи бутт кхабар ду хьуна. من أحكم هذه الأركان الخمسة, хӀокху исламан хӀара пхиъ рукн кхочушйинарг мила валахь а, цӀенна АллахӀ Дела реза вархьама, цӀенна АллахӀ Дела реза вархьама, رياء хазийтархьама, моттархьама доцуш, فإنه حري بأن يكون من عباد الله الذين قال الله تعالى فيهم, бакъдолуш, эцу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийна хила болчу шен цхьана лайшех ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: إن الذين آمنوا, баккъала ийман диллинарш, وعملوا الصالحات, цул тӀаьхьа цӀена Ӏамалш йинарш, وأقاموا الصلاة, ламазаш дӀахӀиттийнарш, وآتوا الزكاة, закат дӀаделларш, لهم أجرهم عند ربهم, церан ял шайн Далла гергахь шайн ял хир ю царна, ولا خوف عليهم, кхерабелла кхерам хир бац царна, ولا هم يحزنون, я гӀайгӀане хир бац уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Бакъдолуш АллахӀ Дела реза вар белхаш дуккха а ду, ай бусалба вежарий. Кхана догӀучу къематдийнахь кечам бан белхаш дуккха а ду, فالإنسان إذا وفقه الله لأداء ما فرض الله عنه, хӀора адам а, эцу АллахӀ Дала шена тавфикъ делларг, эцу АллахӀ Делан омраш кхочушдан дуьззина, шегахь цхьа а шеко а йоцуш, цхьа а эшам а боцуш, цхьа а шеко яц-кх, эцу АллахӀ Дала декъала винчарах хирг хилар. Бакъдолуш, ай бусалба вежарий, Далла гергахь чиркх тӀоммал хӀокху латта букъе, лаьтте мах бацахь а, амма хӀетте а цхьана агӀор боккха мах болуш меттиг ю хӀара. ХӀунда ю аьлча, эхартан кечам бан меттиг хӀара йолу дела, бусалба вежарий. Цундела хӀора бусалба стаг муха хила веза аьлча, кху латта букъ тӀехь эцу эхартан мелла а чӀогӀа кечам бан гӀерташ къахьоьгуш хила веза иза. ХӀунда аьлча, мел кӀеззиг динарг дика делахь а, мел кӀеззиг гӀо динехь а, и ша дерриге а вайн цигахь каро долуш долу дела, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره». Мел кӀеззиг ша дика динехь а, эцу дикалле бекхам каро ма бу цунна. «ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Мел кӀеззиг делахь вониг динехь а, цуьнан бекхам каро ма бу цунна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الدنيا حلوة خضرة». И дуьне баьццара ду шуна, хаза ду шуна иза. «وإن الله مستخلفكم فيها». Бакъдолуш АллахӀ Дала шуьга эцу латта тӀехь цхьа хан йоккхуьйтур ю шуна. «فينظر كيف تعملون». И АллахӀ Дела хьажар ву шуна, аша шена Ӏибадат муха до. Цу тӀехь шу муха хуьлу хьажар ву шуна АллахӀ Дала, шу зуьйр а ду шуна. «إن المؤمن», баккъала бусалба стаг, цуьнан хан-зама дуьнен чохь яхха хилар и цуьнан гӀолехь ду-кх. ХӀунда аьлча, мелла Ӏибадат дарехь са вер ву иза, мелла ла илаха иллаллах эр ду цо, сагӀа лур ду цо, АллахӀ Деле гечдар доьхур ду цо, дика белхаш бийр бу цо. Иштта Ӏеса лелаш хила волуш волниг а, цуьнан а АллахӀ Дала цуьнан хан еллехь а, иза цуьнан гӀолехь ду-кх, хӀунда аьлча, герга ду-кх, эцу АллахӀ Дала цуьнан кхетам а белла, тоба а дина, нисвала герга ду а, тӀаккха шен йисина хила йолуш йолу хан а АллахӀ Далла дӀахьовзош цо. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يتمنى أحدكم الموت». Цхьаммо аша, цхьаммо валаре са ма тийсалаш, боху вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «إما محسنا», нагахь санна дика Ӏамалш еш верг хьо валахь, «فلعله يزداد». Хьо кхин а са вер ма ву хьайн дика Ӏамалшкахь. «وإما مسيئا», нагахь санна вочу агӀор хьо валахь, «فلعله يستتيب». Герга ду-кх а цо тоба а дина и нисвала. Цундела эцу валаре сатийса дезаш дац, эцу АллахӀ Дала шена делла хила долуш долу хӀора де, иза АллахӀ Делан совгӀат дуй хууш, цуьнан пайда эца безаш бу-кх бусалба стага. «انظر إلى لحظات عمرك والساعات التي تعيشها، فإنها ثمينة جدا». Ай, бусалба ваша, хьо хьажалахьаний, ай, хьайн хан-зама, эцу АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу сахьташ, ахь муьлхачу агӀор хьовзош ду хьажалахьаний, эцу АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу денош хьо муьлхачу агӀор уьш хьийзош ву хьажалахьаний, бакъдолуш, хӀора ахь доӀуш хила долуш долу са, и чӀогӀа мах болуш ду хьуна. «فأملئها بطاعة الله». АллахӀ Далла муьтӀахь хиларгахь хьовзаделахьаний. «واعتبر كل يوم جديد». Ахь тергам белахьаний, ахь лалалахьаний, эцу АллахӀ Дала хьуна хӀора делла хила долуш долу де, «تطلع عليه الشمس», шен мах хьакхеташ, хьо дийна а волуш, эцу АллахӀ Дала хьо кхел дене хьо ваьккхинехь, ахь и лалалахьаний, эцу АллахӀ Дала Делегара доккха совгӀат лалалахьаний иза. «فقابل هذه النعمة بالشكر لله سبحانه», цундела и хӀора эцу АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу и де, иза АллахӀ Делера хьайна совгӀат дуй хаий, эцу АллахӀ Далла Ӏибадат делахьаний, эцу АллахӀ Далла шукур делахьаний. «ولا تضيع عمرك فيما لا ينفعك», эцу АллахӀ Дала оццул хьайна делла хила долуш долу и совгӀат пайда боцчу агӀор хьовза ма делахьаний. «واعلم أن الله تعالى أوصانا بأنفع وصية». Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала чӀогӀа весет дина-кх вайга, ай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله». Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, бакъдолуш, шул хьалха дӀабахана хила болуш болчаьрга весет дина ша, шуьга весет до ша шех кхерарца аьлла. Ай бусалба вежарий, АллахӀ Дела шех кхера бохуш вай кхайкхам беш ву-кх. Эцу АллахӀ Делах кхерар хӀун ду, ай бусалба вежарий, аьлча, со Делах кхоьруш ву, со бусалба ву бохуш, хьайна луъу-луъург лелош, хьо дӀалелар, иза Делах кхерар дац иза. Делах кхерар ду хьуна АллахӀ Делан дозанаш ахь лардар. Эцу АллахӀ Дала хьуна тӀедехкина хила долуш долу фардаш ахь дуьззина кхочуш дарий, эцу АллахӀ Дала хьуна хьарам дина дихкина хила долуш долу белхаш ахь ша шеко йоцуш, дерриге дуьззина уьш Ӏаддитарий. Иза ду-кх АллахӀ Делах кхерар. И АллахӀ Делехь виц ца вар ду-кх АллахӀ Делах кхерар. И АллахӀ АллахӀ Дела даиман хьайна тӀехӀоьттина ву и. Ахь массо а хӀума дечу хенахь, ахь массо а хӀума олучу хенахь, ахь мел олуш хила долуш долу хӀума, ахь дӀатоьхна болуш болу бӀаьрг, массо а хӀуманах оцу АллахӀ Дала хьуна жоп доьхур долуш, хьан хьайн тептар дуй хьо хууш хилар ду хьуна. И АллахӀ Дела массо а ахь лелош хила долуш долу белхана хьуна тӀехӀоьттина вуй хууш, оцу АллахӀ Делах хьо эхь хеташ хилар, иза Делах кхерар ду хьуна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет дина МуӀазе цхьаьна цо вохуьйтучу хенахь, цуьнга дина хила долуш долу весет вайга а ду-кх, хӀай бусалба вежарий. Цо аьлла-кх: «Я МуӀаз, хӀай МуӀаз, – аьлла, – цхьана Йемен махка, цига дӀавохуьйтуш хилла цо, цхьа бохк тӀе а биллина. Иттакъиллахь, АллахӀ Делах кхоьруш хилалахьний. Шен оццул дика волуш волу, Делах кхоьруш хила волуш волу шен асхьабе боху цо, цуьнга кхин тӀе весет деш: АллахӀ Делах кхералахьний, хьайсума кунта, хьо миччахь валахь, муьлххачу хьолехь валахь, АллахӀ Делах кхоьруш хилалахьний. Ва атбиӀис саййиатал хьасаната тамхьухьа, хьайга цхьаъ даьллехь, цу тӀехь диканиг делахьний, оцуьнан царний вониг дӀадер ду хьуна. Ва халикъин нас би хулукъин хьасанин, нахаца хьо гӀиллакхехь вахалахьний, гӀиллакхехь хилалахьний», – аьлла, иштта весет дина вахийтира цо иза. Цундела бусалба стагана тӀехь ду-кх мелла дика белхаш, уьш дукхабар, хӀунда аьлча цуьнан денош цхьа барам тоьхна, цуьнан хан-зама цхьа доза тоьхна ю, миччу хенахь цуьнан хан-зама чекхъяла тарлуш ю. Жима хуьлийла хьо, онда хуьлийла хьо, чекх хуьлийла хьо, хьал долуш хуьлийла хьо, бен яц, оцу АллахӀ Дала хьуна тоьхна хила долуш хан-зама мелла хьо дехьаваккхар волуш цхьаьллиг цхьа а хӀума дац. Ва афдалул аӀмали баӀдал фараиди. Оцу АллахӀ Далла вайгара уггар дукха дезаш хилларг хӀун ду аьлча, ша тӀедехкина хила долуш долу фардаш вай дуьззина кхочушдар ду. И дӀадаьллачул тӀаьхьа оцу АллахӀ Далла вай уггар дукха дезарг иза ду-кх, даиманна и АллахӀ Дела вай хьехош хилар, бусалба вежарий. АллахӀ Далла чӀогӀа дукха деза ша хьехавар, Къуръан дешарца хуьлийла иза, я зикр дарца хуьлийла иза, бусалба вежарий. Цхьана къонахчо вайн элчанна тӀе а веана аьлла хилла-кх: «Я Расулаллахь, я Делан элча», – аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Инна шараиӀал ислами къад касурат Ӏалайя, фа ахбирни би шайъин аташаббасу бихи». Бусалба динехь белхаш дукха бу, делахь ша гуттар чӀогӀа тасалур волуш, шен тасаваьлча, оцунах тасаваьлча, шен вуно Далла гергахь вуно ял хир йолуш, са хир йолуш цхьа бохк Ӏамабахьарахь, цхьа бохк хьехарахь шена аьлча, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хӀун аьлла, бусалба вежарий? «Ла язалу лисанука ратбан мин зикриллахи». Дела хьехавар хьайн мотт бакъ ма балийтахьа аьлла-кх. Дела хьехавар хьайн мотт бакъ ма балийталахьний аьлла, иштта весет дина вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцу АллахӀ Далла уггар дукха дезаш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат фардаш дӀадевллачул тӀаьхьа, и АллахӀ Дела хьехавар ду-кх. «Аксиру мин зикриллахи», АллахӀ Дела хьехавар дукха делашний. «Ва Ӏалайкум бил маъсури Ӏан Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». Делан элчано дуккха доӀанаш хьаькхна шуна вайна, и доӀанаш шайна Ӏамадеш уьш делашний. «Ва Ӏалайкум бил авкъатил фадилати». Дала жоп луш хила йолуш йолу, еза хила йолуш йолу хенаш ларъелашний. Хьуькхе хуьлийла иза, буьйсе хуьлийла иза, рузбан дийнахь хуьлийла иза. «Ва аксиру минад дуӀаи», доӀанаш дар дукха делашний, бакъдолуш оцу АллахӀ Далла уггар дукха дезарг шега дехар ду шуна. «Фа иннаху мифтахьу кулли хайрин», бакъдолуш и доӀанаш дар, оцу АллахӀ Деле ши куьг а айбина, оцу АллахӀ Деле дехар массо а дикачу хӀуманна доккха догӀу ду-кх иза. «Васъалуллаха мин фадлихи», АллахӀ Делан комаьршо шайна ехалашний, «фа иннаху таӀала жаввадун карим», баккъала сийлахь волу АллахӀ Дела комаьрша ву иза. Комаьрша ву иза, «юджибу даӀватад даӀи иза даӀаху», шега доьхуш хила волчун жоп луш ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «Ва иза саалака Ӏибади Ӏанни фа инни къарибун уджибу даӀватад даӀи иза даӀан». Ай Мухьаммад, шен лайш хьоьга хаттахь, ша мичахь ву те аьлла хьоьга хеттахь, ахь дӀаалалахьний цаьрга, ша уллехь ву алалахьний, шега доьхуш хила болчарна ша жоп луш ву алалахьний аьлла-кх. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу: «Якъулу раббукум табарака ва таӀала». Беркате волчу, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху аьлла цо: «Я бна Адама, ай Адам доьзал, тафаррагӀ ли Ӏибадати», шена Ӏибадат даре хьовзалахьний, шена Ӏибадат даре чу воллахьний, «амлаъ къалбака гӀинан», ша хьан дог дузур ду хьуна, бахамца дузур ду хьуна, синпаргӀато лур ю хьуна ша хьуна, «ва амлаъ ядайка ризкъан», хьан ши куьг а ризкъанах дузур ду ша. «Я бна Адама, ай Адам доьзал, ла табаӀад минни», шен гена ма валалахьний, шен гена ма валалахьний, «фа амлаъ къалбака факъран», ша мискалла лур ю хьуна хьан даг чу, وأملأ يديك شغلا, шегахь беркат доцуш, хьан ши киг даимана болх беш долуш, беркат хьоьгара дӀа а оьцур ду хьуна ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ай бусалба вежарий, ша дерриге беркат, массо а дика болх хир болуш бу-кх вайна, оцу АллахӀ Делан дин тӀедерзахь вай. Оцу АллахӀ Делан дозанаш вай лардахь. Амма Делан дозанаш дицдина, вай мел чӀогӀа къахьегахь, вай бӀаьрехь, вайна вуно са йолуш белхаш хилахь, АллахӀ Дала ша оцунна беркат хьаоьцур ду боху вайга. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша везар лойла вайна, шен элча везар лойла вайна, шен дин дезар лойла вайна, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала бусалба дош кхалхар дойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله.